Solchahte bung 16. Timothy Paul le Silas akilhonpi. Chang 1. Chuin ama Derbe le Lystra alhungin, chuin veuvin, chukoma chun seijui khat aumin, amin Timothy. Atahsana Juda numei khat chapa ahin, apa vang chu Greek ahi. Chang 2. Ama chu Lystra le Iconium a um sopi hon aseiphat lheh jing u ahi. Chang 3. Paul in ama chutoh lhondoh ding lung angaiton ahile, apuijin, chuche dunga um Juda ho jeh chun achep atanin ahi. Ijeh inem itile apa Greek ahi chu abonchauva ahetsoh keiu ahi. Chang 4. Chuin amaho akho akhoa avah le avah leuvin, Jerusalem a um solchah ho le upa ho phudoh thupeh chu anit dingun apele tauve. Chang 5. Chutichun houbung ho chu tahsanin athao ahatdoh in, niseh in amijat apung cheh cheh tai. Macedonia a mi khat Paul in gao achanna amu. Chang 6. Chuin Lhagao Theng in Asia gama athuhil dingu akham jeh in, Phrygia le Galatia gam ajot peh un ache tauve. Chang 7. Chuin Mysia jon ageijun Bithynia a lut akigouvin ahile, Jesu Lhagaovin ajadai. Chang 8. Chuin chutichun Mysia ajot paijun Troas a achelhasuh tauve. Chang 9. Chuin janin Paul in mu aneijin, Macedonia mi khat adingin ahenga ataovin, Macedonia a hung galkaijin neihung huvin, ati. Chang 10. Chutichun aman mu anei phat chun Pakaiyin amaho chu kipana thupha hil dinga eikou u ahi ti kaheuvin, chupettah chun Macedonia gama che ding kasompai tauve. Christa dia Lydia hinkho kikhel. 11. Hiche chun Troas a konin kongin kakitolun, paljangin Samothrace kajonun, chuin ajingin Neapolis kalhung tauve. 12. Chuin chua kon chun Philippi kalhungui. Hichu Macedonia gama khopi khat ahin, agamkol sunga khopi masapen ahin, Rome miho tollo ahi. Chuche khopia chun ni ijat jen ham kaumui. 13. Chuin cholngah nin kulpi kot polama lui panga taona mun uma kaginchat nauva chun kacheuve. Chuin katouvun numei hung kikhom ho jah a chun thu kasei tauve. 14. Chuin amin Lydia atiu, pon sandup jo numei khat, Thyatira khopia mi Pathen hou ahin, ama chun kathuseiyu ajatan, chuin Paul thusei ho chu lunglut tah a angaina dingin Pakaiyin alungkot ahonpeh tan ahi. 15. Chuin ama le a insunga a inkote baptize achan jouvun, Pakai tahsan tahbeh a neingaito ahile ka ina hung lhungun, tin eijolun, kacham louhelun eilhunsah tauve. Philippi khoa Paul le Silas songkul lut. 16. Chujouvin taona muna chu kacheu le lhagao vop sohnu ngah khat in eitoh ui, ama chun khonung thusoh ding aseiya apakaite chu aphatchomsah lheh jeng ahi. 17. Ama chun Paul le keiho eijui le eijui leuvin, hiteho hi chungnungpen Pathen sohte ahiuvin, solchahna lampi nahung hil u ahi, atin asam asam jin ahi. 18. Amanu chun chutia chu tamtah abol ahi. Ahin Paul in atheichim lheh jeng tan akiheijin, lhagao jah a chun, Jesu Christa mina asunga kona chu potdoh a kasol nahi, ati. Chuin chupettah chun apotdoh pai jeng tan ahi. 19. Chuin apakaite chun phatchom ding akinepnau abeitai ti ahetdoh phat doh un, Paul le Silas chu amanun, kailhanga vaipoho henga akaitauve. 20. Chuin thutan vaihom ho ang alhut phat un, hiteni hi Juda mi ahilhonin, ikho sungu achohnoh lheh jeng lhone. 21. Eiho Rome min lah le jop dan ngailou, chonna dan sodoh agolhone, atiuve. 22. Chuin mipi chu thakhat tah in amani bol ding chun akipatdoh tauve. Chuin Thutan vaihom ho chun apong lhon ahoh lhauvin, chuin mola jep dingin thu apetauve. 23. Chuin tamtah vei ajep jouvun songkul a akhumun, songkul ngahpa chu bitkeiya ngah dingin thu apeuvin ahilchah tauve. 24. Chuti tah a thu apeh jeh u chun aman kihenna akhumin akeng uva bul atoh tai. 25. Ahin jan khangkimin Paul le Silas in Pathen henga atao lhonin, la asa lhonin ahile, sohchang ho chun angai ngaiyun ahi. 26. Chuin phulou helouvin ling hattah in ahung kihot jenge. Chutichun songkul chu abul ahot longgamin, kotkhah jouse akihong paijin, chule akihennau bul akilhemlha gamtan ahi. 27. Chuin songkul ngahpa chu a-imut ahung khangin, songkul kotkhah ho akihon amun, sohchang ho ajama ahitai, atin chemjam alan, ama kithat akigotai. 28. Ahivangin Paul in hasamin asamin, nangma kisuse hih in, keiho kabonchauvin hikoma kaumnauve, ati. 29. Chuin aman meivah athumin, songkul sunga alenglut jelin, akichat jeh in akithing thingin, Paul le Silas anga alhu jenge. 30. Chuin amani chu apuidoh in adongin, Puteni, huhhinga umna dinga ipi kabol ding ham, ati. 31. Chuin amanin, Pakai Jesu tahsanin, chutile huhhinga naum ding ahi, na insunga chengse toh, ati lhone. 32. Chuin amanin, ama le a insunga chengse jah a Pakai thu asei lhon tai. 33. Chuin aman hiche pettah chun amani chu apuijin, jan chun ajepnau maha chu asohpeh in, chuin a insunga chengse toh hiche pettah chun baptize achang pai jeng tan ahi. 34. Chuin a in a apuitouvin, a-anglhon a neh ding aluipeh in, Pathen atahsan jeh chun ama chu a insunga chengse toh akipah behseh jeng tauve. 35. Chuin ni aso phat in thutan vaihom hon sottol miman ho chu asolun, miho chu lha tauvin agatisah ui. 36. Chuin songkul ngahpa chun hiche thu chu Paul jah a aseijin, thutan vaihom hon nangni lhadohna ding thu ahin petauve, hijeh chun lungmongin chelhon tan, ati. 37. Ahivangin Paul in, keini Rome mi kahia, amahon themna, themmona photoh louva, japi angsunga eivouva songkula eikhum uva chu tua guhthima eilha dingu ham? Chuti theiponte, amaho mong hung uhen, amaho tah in eihung lhauhen, ati. 38. Chuin sottol miman ho chun thutan vaihom ho henga hiche thu chu agalhut tauve. Hichun amani Rome mi ahilhon chu ahedoh un. 39. Akichauvin ahungun amani alhemlhemun apuidoh un, khopia kona chedoh dingin ajol tauve. 40. Chuin songkula konin apotdoh un, Lydia in a chun alut tauve. Chuin sopi ho chu amu lhonin, alungmonsah lhonin apotdoh lhon tai. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.